Онон ча уһата кэҥэтэ барбакка билигин тутаҥаан турар балаһыанньа били дьон эргэ долгуйар буолуохтаах. Онно манна тиийэн ити хыаны өйдүүр диэн кэпсэтэллэр. Уонна ол иһин санкциялартан сылтаан дьэ бу бородууктанан төһө хааччынан олоробутуй, туох эрэ киһи дьиксинэрэ баар дуо диэн вопроска. То бааспыт иккитин биби сылга төһө да ыарахан сылааспытын иһин Ата тыа хаһайсын туга көрдөрүүтэ оттон наһаа мөлтөҕө ол курдук олору бу баалай продукциябыт тыа хаһайсын сылаатыгар уопсайа былырыын 2025 сылга 106 миллиард 700 миллион суумалаах оттон продукция оҥоһуллубута. Уонна тобу ааспыт сыл, сыл түмүгүнэн холобура биһи этинэн 106 бырыһыан хааччынан олоробут. Уонна туох үүккэ 56 бырыһыан, сымыыкка 62 бырыһыан, хортуоппуйга 52 бырыһыан, оҕуруот аһыгар 37 бырыһыан. Ити этиллибит цифралары бу бэйэбит республика иһигэр оҥоробут. Онтон атына тастан киирэр. Тастан киирэр буллаа дии. Онон бу көрдөрүү 2022 сылгытта тэҥнээтэххэ түспэтэ. Кыра таккыы бар. Онон быйылгы 2022 сылга билигин эмиэ бу мантан түспэт курдук гына өссө элбэтэр туһугар элбэтэр курдук гына үлэ хамнас барар. Ол иһин оттон бу билигин бу бу күннэргэ барыта сылбыт хайдах буолара быһаарыллар буолла. Ол иһин билигин оттон сааскы ыһыыга үлэ бэлэмэ бара турар. Биһи бурдук сиэмэтинэн тэһэт туонча бырыһан бэйэбит хааччыллан олоробут. Оту бу кормовой өттүн, конечно, биһи тас өттүттэн тиһин бир киллэрэр буллахпытчы. Иннигэнэн договорной компаниялар бартоттон түбүктэнэн билигин хаһаайыстыбалар бэйэлэрин объемнарын, тиийбэт объемнарын билигин тагыы үлэтэ бара турар. Онон туох баллади бу гөрүчү өттүнэн эмиэ хааччыны билигин Туймаада нефтьке Саха нефтегаз бытка эмиэ сөптөөх объем бар. Онон бары улуустарга бүтүнүтүгэр таһаппаастар бааллар диэн этэбит. Ол ата били ити логистика быстыбытыгар иин онно улахан туох тахсыбата диэххэ. Ол онно туох улахан таххыбат, ото былаан быһытынан эрдэттэн үлэ хааланнаа дьол чичитинэн холобура итинник хаһааныын үлэтэ барда. Оннуттан туох билигин субвенция быһытынан ити улуустарга ыытар хаччыбыт эмиэ үүт хаччыта биһэн бырыһан баран турар. Билигин оттубу сааскы дыһыларга буоллун бэлэмнин үлэтигэр ити үп хаччы эмиэ хаһаайыстыбалар эмиэ онон туһаналлар буллар. Онно төбө хаччыта 35 тыһыынча биирдии ыанарынакка бу кэтэх хаһаайыстыбаларга эмиэ оттон бу күннэргэ барыаҕа. Ол өтөр биһиттэн кассовый план быһыытынан бартын заявкабытын оҥорон олоробут. Биһиттэн быйыл холобура бу төбөҕө уопсайа 1 миллиард 300 тахха миллион көрүллүбүтэ. Оттон бюджетинэн барыта ылыллан бигэргэнэн турар. Онон билигин улуустарбыт бэйэлэрэ бэлэмнэринэн миэстэтигэр отбор ыыппыттарын түмүгүнэн те бүгүҥэттэн уже бу төбө хаччыта баран эрэр. Сөп. Онон ити улахан үп-хаччы хамсаатаҕына билигин бу бэлэмнэнии үлэлэригэр туһаныахтара диэн. Туһаныахтара буоллаа дии. Холобура бу бюджет ылан көрөр буоллахха, биһиэхэ оттон 2 сүүрбэккэ сылга 12 миллиард үп-хаччы бигэргэнэн турар. Хаһан даҕаны көрүллүбэтэх үп көрүлүнэ диэн былааннаммыт. Урукку сылларга 10 миллиард аҕыс сүүһүнэн сылга киирэр буоллахпытына, уонна сылы быһа дохуот киириититтэн эбиллиитин түмүгэрчэ 12 миллиард 300 миллиоҥа таххан турбут былырыыҥҥы сылга. Быйыл былаан ити толору. Эддэттэн 12 миллион былааннылыннаҕа диибит. Мантан чэ 53 бырыһыана, 53 57 бырыһыана бу субвенция быһыытынан улуустарга прямой барар. Кинилэр туох художественный полномочияны толороллоругар диye. Оччоҕуна быйылгы бюджекка эти эттиң эрдэ ыыттыбыт диэн дии. Хаччы урут эмиэ оннук этэ дуу билигин өссө эрдэлээтибит. Быйыл үт хаччытын эрдэлээтибит, ол эбэтэр бэйэбит кассовый план быһыытынан бу олунньуйга биэһин бырыһан тиийиэхтээх үптэн уонна туохха майга өссө түрдүн бырыһыаны барыаҕа уонна то хаалбыта алтынньы ыйга барыахтаах. Бэт.